Alomu bobo Kasim oyaut aicorakin auriak epone lo emodomodore kesi. Ipundo ja apupokin. Eoŋ Inac. Yeah. So, ejukut eoŋ papa kede ikapun dis. So, erai yes alimokin headmaster, itimit ebe papa, etiono epol na ema. So, ibore na einakit eoŋ papa, einakit eoŋ papa ikapun. Ebe ejai alosit aiwadik aberai, kosodete itimit ebe ŋai, headmaster papa. Eh? Mam do kwana aje nyono bice ibore ne mam ijo. Tere kwana abuŋor aitijenikin ŋai. Amata na jono. Yen jeŋo. Ejok aimat koloŋ. Eba. Konye, emaŋ ajeni kwana kola nije. Kodo kuna na muso. Aye, kodo kuna na. Bala bala. Ekamu lo ŋapesena. Kwana iŋa bere jisirikini. Dodo. Kudoŋo keda rupai. Ekamu lo. Eh? Ekamu lo ŋojo. Bala koje jiŋaŋal ejoŋ be, emamei ejai boyfriend. Ŋai lo? Ŋai koni lo? Bala lem jiŋaŋal eoŋ be mamei boyfriend. Ŋai koni lo? Akoto ŋo ja alimokin ŋo eriko ŋo enyona. Esapat. Ijeni jona. Ŋai koni na? Esapat ŋai bo konten Yesu. Eh? Ijeni jo. Ijeni jo na mama, ijeni ibore mama akoto. Erai na ne ebunit. Arai apese na lem enyami noi. Jeja apese na. Apese na, papero ŋo lem kedana. Konye lem iŋaŋale na ŋo be mamei boyfriend. Iŋai lolo en. Alimonikini je kelem ŋo kwa kalu kola kiro. Esapat, akoto ŋa cao na ni. Mame, nere jok. Nere jok. Ijeni jo ibore mama akoto. Eh? Chairman mod ber. Akoto ŋa. Apese na, erai apese na na iduko keda eoŋ do. Ipaperosi keda eoŋ adau na wojau noi. Noi, nepeta ko. Noi, do noi. Ijeni jo bala ejai nes osomero. Ebe. Ejai nes osomero, ajeni eoŋ be ejai nes osomero, konye orai akaberu. Apese na ejai osomero, mamei ekilokit. Iŋai koni lo limo. Apak inera jo mamei boŋ itwan ice ba yo jo bon dare katau. Icanja ne kina papa. Mam so ijen ba ijas jo kede. Eh? Mam so ijen ba ijas jo kede. Eh? Esapat ugogere.